4. peatükk. Moskvas ilmaimet kaemas. Kuuldus minu vankumatust põlgusest tiblade suguseltsi vastu levis kaugele. Kõikjalt üle Eestimaa hakkasid minu juurde saabuma inimesed, kes olid otsustanud pühendada oma elu kommunismi vastasele võitlusele. Tuli üks mees, kes haises nii jäledasti nagu jalgadega peldik. Teile on punahüäänidist küll hirmus palju paha teinud, ütlesin mina. Kas nad tõesti leotasid teid virtsavees? Tegi mees. Pole mind keegi kusagil leotanud. Mina olen lihtsalt nii range inimene, et ei võta enne riideid seljast, kui viimane tibla üle Eestimaa piiri tagasi kantakse. Kas te pükse ka ära ei võta, imestasin mina. Aga kuidas te siis seda asja teete? Ikka otse püksi, vastas õilising. Säärase kangelase nägemine võttis silme eest pisut mustaks. Palusin, et ta ei hakkaks enesele tuppa tulemisega tüli tegema ja istuks rahulikult maja taga sarapiku võsas. Sinna viisin ka tema toidu. Tuli veel hulk mässumeelseid. Arutasime, pidasime plaani. Teadsin väga hästi, et minu majakene on võimudele nagu pinnuks silmas, ent jätkasin kartmatult oma tegevust. Ühel heal päeval viidi mind aga taas käbini juurde. Niimoodi orav, ütles ta. Te sõidate koos meiega Moskvasse. Hruštšovi lehmi lüpsma või? Küsisin mina nimme häbematult. Käbin naeratas kurjalt. Teie orav arvate, et me oleme puhta lollid ja kasutud inimesed. Eksite. Seltsimees Hruštšov on Moskvas organiseerinud uue nõukogude tolmuimeja demonstratsioon esinemise. Tulete kaasa ja näete, milleks kommunistid on võimelised. Egas midagi. Tuligi koos käbini ja tema sektiga kurjuse pesse sõita. Põrutasime otsejoones punasele väljakule. Seal ajasid sõdurid tääkidega mausoleumi ukse taga looklevat järjekorda laiali. Issand, karjusid inimesed. Me oleme 10 päeva Ufast tulnud, me tahame Vladimir Ilitši näha. Homme vaatate, õpetasid soldatid. Ta lubas homme tikke neelata ja pealõvi suhu panna. Kui väljak oli puhtaks tehtud, ilmus nähtavale Hruštšov lehm oheliku pidi järel. Tulid ka Vorošilov ning teised ninamehed. Tere käbin, lauses Hruštšov. Kes need head inimesed sul kaasas on? Üks on täpselt jänese nägu. See on müürissepp raudteelane, seletas käbin. Raudteelane, kohkus Hruštšov. Oi taevas, raudtee mulle ei meeldi. Kord jäi mu siga rongi alla. Raudteed pole inimestele vaja. Inimene sõidab vankriga ehk reega. Olgu, ütles ta seejärel. Alustame demonstratsiooni. Tooge tolmuimeja välja. Tolmuimeja sarnanes ei tea mis jõledusega, mille küljest tolknes lehvina keerduslov. Hruštšov kiitis. See on akadeemik Sahharovi enese poolt tõmmeldud. Ilus lov. Selle võib lipsuks kaela siduda ja pole vaja häbeneda kellegi ees. Tolmuimeja pandi tööle. See luksus korises ja roomas aeglaselt mööda väljakut ringi. See on meie nõukogude elulaadi parim näide, ütles käbin uhkuses särades. President Pätsi tolmuimeja oli väike, hõbedane ja pehme nagu vatist karu, vastasin mina kuivalt. Käbin kahvatas vihast, nii et läbipaistvaks muutunud naas kumas läbi teel söödud apelsin. Tolmuimeja võttis tuure juurde. Ta hakkas puksudes värisema, tegi järsu pöörde ja imes Vorošilovi endasse. Vaata siis, hüüatas Hruštšov ja naeris. Tegi marsseliga 1-0. Ülejäänud rahvas aga muutus rahutuks ja püüdis Lenini mausoleumi varjule pugeda. Tolmuimeja urin muundus aina ähvardavamaks, ta näis paisuvat ja siis meeletu möirgega lendas tolmuimeja õhku. Hetke jooksul võis näha teda tillukese musta täpina laotusse tormamas, siis kadus ta sootuks. See oli nüüd küll fiasko, nentisin ma ilmse rahuldustundega. Kogu punakoerte punt seisis ninad norus. Ent siis upitas end püsti Suslov, kes oli seni nurgas konutanud ja salvestanud salaja kõigi kohalviibijate juttu ning vereringe kohinat. Seltsimehed, hüüatas Suslov. Me oleme tõistanud Nõukogude Liidu võimsust.
me saatsime kosmosesse Sputniku. Mis see Sputnik on, küsis Hruštšov. See, mis praegu ära lendas, seletas Suslov. Mina mõtlesin, et see oli tolmuimeja, ütles Hruštšov. Ei olnud. See oli Sputnik, kordas Suslov. Lõi Hruštšov käega. Olgu peale. Lähme, Raimund, tapame õhtusöögiks sea. Ja Suslov, sa peaksid veskil ära käima. Tangu on vaja, seltsimees. Punakoerad suundusid Kremlisse. Sputnik jätkas taevas oma ringkäiku.